Mamelani madoda, nizawuphoswa zizinto. Abanye abantu abazazi izinto, then into uyibona xa isenziwa ngomnye umntu, then uyibona uyazi. Awusuke uyazi indlela ongazange uyihambe, uxokisa abantu ukuthi uyayazi kodwa zange uyihambe indlela. Nyamezela kwena nento izawunziwa kweli khaya umenywe kulo. Amen. Sivane yinto engenzekiyo leyo. Sicula sonke, livakala ixwili okanye ingoma ivakala, kodwa xa sithetha sonke asizuvana. Yonke into inexesha ke, bazalwane. Akho nto imbi njengokuba ubona uba sizinkobe kunoputyi. Amen. Ndicela ke abantwana bangathetheli phezulu ngoku, sizawuthandaza. Uba ngabana nizokwazi ungathethi, niye phaa ngasebuhlanti, ningabikho abecani kwethu. Iyasincedisa loo nto. Amen. Mandinibulise nonke ngegama elihle lenkosi yam enguYesu Kristu. Andiyazi ke yakho, ndazi nje lena yam. Ndiyabalinda ke abantu xa bathethe xa ndithethayo, ngoba iindlebe zam zinkulu, ziva yonke into. Ndamcela uThixo uba angazifakeki zibe nkulu, wathi, "Hayi, ndizova ngawe, ndim owenze wena." Amen. Ndinyamezele loo nto ke, into yoba zandizicele. Kungelishwa ke wena mhlawumbi wazicele zakho. Now sizakwenza a very short prayer ngoba ixesha lisenzakalisile. Cela lo mbeko, ndicela lo ntobeko, imini nje eyodwa khe simhloniphe, simthobele uThixo. Masithandazeni. Bawo oyingcwele, Bawo namandla onke, Yise wenkosi yami enguYesu Kristu, nina nobabini ningumthombo wosindiso. Moya oyingcwele, dwala lamadwala, dondolo lokusimelela kwethu, xa lijikilanga, Thixo wam, sikule nkundla. Moya ndino ngunaphakade, sihlangene, Thixo namandla amakhulu, phansi kwale ntente phelundile lesabatha, sicenga wena sonini nanini, ngoba ungowucengo wena, Thixo wethu. Ndivumeleke, Nkosi yam, ndichukumise wena, Moya ngunaphakathi, kuze ube lapha. Sizovumisana noMinti azive kamnandi. Ukuvuyisana kwethu naye kukuvuyisana naye kuba efikelela kwelinye inqanaba. Sizothi ke sizokumnika imfanelo zakhe zento yobana makahambe ke aye kwelo nqanaba le aya kulo lesibini. Nithi ke xa nithetha ngesiNgesi ntoni, i-bridal shower ke, yiloo shike uyitshoyo. Sikuloo nto ke ezinkosi. Ayiyonto ifunisa into yobana makude kubhekelwe phaa. Sizokwenzela nje uMinti amabhaso, sivuyisana naye. Eyona nto ibalulekileyo yinto yobana makonwabe, aluvuyele olu suku xa nikhona ningabangane bakhe, oobhuti bakhe nootata bakhe abakhoyo bazothi siyakuvuyisana nawe, sizokubhayibhayisa xa uza kuthatha uhambo olungolunye ngoku kube ngumntu omdala. So silapha ngaloo nto ke, bantu benkosi, sicela into yobana nani nibe nathi kulo mcimbi. Enkosi. Camagwini linabalela ukuthula noxolo. Camagusha kwithongo elihle, ithongo elimhlophe. Camagushe kwizinyanya zalapha ekhaya. Camagushe kwizinyanya ezizala thina. Camagushe kwizinyanya ezihambe zasivulela indlela. Siyacamagusha ngaphandle. Siyacamagusha. Camagushe korhadu. Kumbokazi. Camagushe emabheleni olanga oqonda okubona ondaba ezitha. Izibone odlamini amazizi ojaba. Camagusha kwenze njani? Camagusha namhlanje ndiyaniza nizihlobo. Camagusha ndizolima. Wahleli imfuyo. Sondela ihle elikhulu khehle mdala. Nantsi into intombi yam. Ikunjani gqibele. Yaphuma ke ngaphandle ekhaya. Phezu kwalo msebenzi ndithi mandizogqithisa intlonipho. Intlonipho kuni bantu badala. Ngoba sizibizile izidalwa zikaNkulunkulu. Sanilibala nina. Ngoko ndizongxengxeza. Yena mntomkhulu. Yena mntanethonga. Sithi nxe bantu badala. Ningaqumbi nibalekise. Kuhambe kwenzeka impazamo. Ndihamba ndashiywa ziinyawo. Bekufanele uba ndihambile ndanibiza. Camagusha ke bantu badala. Xa ndisenza njena ndiyanibiza. Ndiyanisondeza. Cela nina. Emva mntana ephuma ngaphakathi nekhaya. Phezu kwalo msebenzi. Cela nihambe naye. Niyomkhokhela. Niyohamba nina phambili. Ndinibiza ndinisondeza ndinimema kulo msebenzi. Ndithi yizani nizodla. Izilwanyana zihambile zawa. Igazi lahamba lachitheka. Kwahamba kwasilwa kwakhona. Abantu bahambile baza bazosima simisele. Ndiyanibiza ke madoda amahle bantu bamhlophe. Nabathambalela ukuthula noxolo. Cela niyosondela. Xa ndisenza njena ndihlehlisela imithombo. Ngoba ikhehle makwandise bandiyayazi ubana umsebenzi ayisiko wakhe. Ndithi mandize ndizophahlela. Njengoba ndibiza abantu abazalayo. Ndiza naba ndingabaziyo. Bandingumntana ndisafunda. Cela bahambe bazozisa umsebenzi. Phezu komtshato. Apho unganakhona. Bahambe bayokulekelela. Bayokuthwala. Bayokufihla. Bayokukhusela. Kuthi noba kukhona abahlagqityuka ukuthi bengaba bayokuqinisa indlela. Abayokubonisa. Abahambe bayokukhusela. Kabusha. Umshado wam. Ezandleni zabantu abadala. Ndisithi kubo. Noba asinalo. Sithi nobe bekubekele. Sithi le mina ayizukwenzeka. Esithi akuzophumelela. Namhlanje uhambe ngarongo. Namhlanje uyibhudile. Ngoba namhlanje ngamaqalela alapho ubheka khona. Kusecinci okwenzeke namhlanje bantu badala. Okukhulu kusesa. Laa mini inkulu izawufika. Xa ezawuphuma ngaphakathi ekhaya. Ephuma ebheke emzini. Ndithi noba ubuzele intliziyo ethe. Namhlanje ugqabile. Noba ubuze namhlanje nentliziyo ethi ndizokhe ndibone. Vula amehlo, amehlo yinto obona. Ungaze ungaboni kakade. Ngoba sifihlangane. Into yenzeka apha phambi kwethu. Ndithi noba ubuze usithi I wonder. Wandarisha sisi tata. Ngoba namhlanje siyaqala. Isengamaqalela. Isengamaqalela. Njengoba kusenziwa kanjena nje. Ndithi mandikhothame phambi kwakho mntana. Ngoba kodwa into endiyaziyo nasi itshomi zitshatile. Yabo, mhlawumbi ndizolandela. Amen. Bengeke kutshate thina singekenge. Exactly. Vula indlela. So loo nto ithi kusivulela indlela. Ukusivulela kwakho indlela ndithi mna makazi. Thophe. Mbokazi. Wena uphuma esibelethweni samabhele. Sabondabisa. Andazi noba niyayazi uba ngumkhosi na Nkosazana. Yes. Wayesithi utamkhulu xa ebiza athi nkosazana. Wayengaphazamanga. Ngoba inkosazana kwindawo ahleli. Kweli qonga ahleli kuyo. Uhambe uyoqhakraza uyoba ikhwezi lomso bathi noba bayathandabuza ubana lo mntu simthathileyo ngumntu waphi baphinde bahlehlele mva bangathandabuzi bathi apho sithathe khona kube ngathi singaphinda singayofumana futhi. Iintombi zalapha ekhaya ndiyayazi after wena ziyaqina ngeke balunge. Cama. All the best. Siyathanda. Kule mali. Ibekiwe phaya. Upha in abundance. Umakazi ukwenzela into in abundance. Umakazi uyakwazi ukuthatha intlungu yakho Bhelo, umbone into yobana he ha-a ingathi kulimala yena more than into yobana kulimala mna ngentlungu yam. Chomi, it is my prayer that i-friendship yethu singavumi into okokubana ongendawo angene kuyo. I wish that uThixo asibiyele ngothando. I wish that we learn into yokobana sifunde uthando kuThixo khona ukuze sizoba nothando olungadinwayo. There are ups and downs, kukhona ungaboni ngaso enye and awuvumi kuvunyiswa. Nathi asivunyi kuvunyiswa. Kodwa I appreciate and thank God that amidst of ezo zinto zongaboni ngaso elinye, we still supportive to each other. Bethuna umakazi indlela asondele ngayo abantu bamtshilo into yobana xa efika sisi umakazi akakho close only kumntana wakho. Abantwana bethu umakazi ngumakazi kubo. Siyabulela my friend. Siyabulela singa uThixo angasigcina. There's a verse which says hayi ukuba kuhle kwabazalwana when brothers and sisters behleli bemxhelomnye kunjengeoli isihla ezindevini zika-Aaron. I wish and I pray that unity continue and continue till siyolala emangcwabeni. If ulele kuqala chomi, I'll keep your daughter. If ndilele kuqala, please keep my son. Ndiyambulela uThixo ngelinye ikhaya and Bhelo ndiyafuna ukuthi iintente zam ndizimilisele kwakho. I am going nowhere ngenxeni yothando endilifumene kunamhla. Sizawuqongqotha amandla ethu my friend ngawe. Uyayazi into yobana asinanto but induku yam yasekhosi ukhanye uthe masiphuthaze and see into okokubana sizawuthini ngesi sihlobo sethu. Ukhanye ke ndikubukele uhamba naye and xa ubuhamba nokhanye ndokho umkhanyo ndaqonda into okokubana heyi le ntombazana iyakwazi ukwenza. You've been supportive to kukhanye emncinci kuwe and ndiyabona into okokubana be with ukhanye. Let that friendship not break. Ukhanye ke sithe xa besizula sizula saqonda into yobana okay itshomi yethu siyayazi into yobana kuthiwa ayikhuthalanga but andifuni ukuthi ayikhuthalanga. Xa funeka ikhuthele iyakhuthala bethuna. Xa funeka irestile itshomi yam iyaresta xa funeka kurestiwe. Xa kufuneka kusetyenziwe uyaphakama uNamhla asebenze and enze izinto zenzeke. Chomi, we want ubomi bube lula. Sibonile ke ooZozo into yobana bayiqalile. Sifuna ukuyisilisha thina into yobana ungaphumi uhambe uyoyoneka ngaphandle washing. Ungayi phandle. Uzuvele uyidraye my friend. Ndiyakwazi ke into yobana. I-ironing awuyonqeni yona, so uzawusose uyenza. Molweni. NdinguVathiswa Mbono. NdingowaseGcwana seTsomo. Ndihamba nesihlobokazi sam undikhaphile azohleka. Ulihlakani lam. Ndiyinkosazana nam njengoNamsa. Usikhwakhwa. Sibizana sikhwakhwa ke thina, sadibana kwa-Public Works. Inguye noDumzalo, zizikhwakhwa zam ezi. Sasikhokhele kwiforum yoomama, siziinkokheli, siyibambile phaa. Usikhwakhwa ke ngumntu onayisi kakhulu. Mna ndinesuti kanokutsho yaseLondon. Apho kubhubhe khona inkosazana iQueen, ndinesuti eyathengwa phaa mna, ndayiphiwa ngusikhwakhwa. Ngenxa bingamlingani ndathi thanks God ingakulingananga sikhwakhwa, iza kulingana. Ewe, izandilingana sikhwakhwa, ndayithatha. Ayintle ezweni indlela endiyixabise ngayo. Uthe esawuthi sikhwakhwa nantsi i-invite, ndathi sikhwakhwa ndiyeza. Sikhwakhwa iphi kaloku into ozothenga, ndizakuthumelela sikhwakhwa. Sikhwakhwa nantsi eyaa nto endandikufowunelela ngayo ngalaa mini. Yiyo le sikhwakhwa, ndiyifumene. Ndiyabulela sikhwakhwa ngoba nesihlobo esifana nawe, uyi-colleague, uyi-friend. In fact ndiyazalana apha because ndiyazalana eMabhele, ndiyazalwa eMabheleni. Umakhulu wam wayenguMambhele, umakhulu wam omnye wayenguMadlamini. In fact ungumntase. Enkosi. Unamhla bethunana mazi 2007. Kukhona laa mbuzo ubukhe wabuzwa phaa ngumama, wathi umbona ebhotileni seyenesikhafu seyenefaskoti. Ndandikule utsiki naye, laa tsiki wakhe ndamshera naye. So ndandikhona. Hayi, ayongxaki imali. Ubeke nyana. Nantsi enye for lowo zotyisa utsiki sizawubona. So ke nyhani ke sambonisa isikhafu yonke laa nto, ndandikhona ndihlela apha phambi kwakhe. Molweni bethuna, ngubabalwa lo. Tshomi yam le, sister wam lo. Ah, andizuba mde. Sister wam lo, yitshomi yam lo. Andiyazi uyintoni, kwinto yonke kum. Kwinto yonke. Ubhuli, nam ndibhuli. Siyabhulishana. Uyayazi. Udla ngokuthi andiyontanga yakho. Ndithi uyiyo. Uyaphosisa, uyintanga yam wena. Undishiya ke ngeminyaka 2 okanye 3 yena. Kodwa ke singoontanga. Tshomi yam, nantsi laa nto wawuthe uyayifuna. Yiyo leya tshomi yam. And then ke ngoku wathi ndicela imali yam yonke ize kum. Esaa surprise wawuthe sizenze. Nazi. Nazi tshomi. Esaa surprise wathi ze sikunike into ongayazi, ongakhange wayibona. Yiyo ke le. Uzuyivule ke tshomi. Siyenze ngothando. Uyeva? Yazi siyakuthanda. Nkosi. Bathi imali yam i-10 rand, imali yam i-10 rand, bathi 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 imali yam i-10 rand, ndiyisebenze i-10 rand, ndiyisebenze i-10 rand. Molweni bantu abakwethu. Bonke bantu abakwethu. Program director. Simucaphula. Oko ndafika eKapa. Bantu abakwethu, ndiqala ngeziponti 5. Ndisebenzile ndangabhatalwa. Le nto kwangoku ndiyibiza nje apha phakathi kwenu. Ndenzela into yobana nindincedise, nindifundise, nindifunise le 10 rand mlungi nam. Yiyo le ndiqwala ngayo. Yingako ke ngoku ndingakwazi ukuyidlala. Ndawuyizisa mhla ndabhatalwa ngumlungu. Bantu abakwethu, lo ube apha ke nguNobuhle. Utata womakazi. Ube setshilo kubhele nomama wamntwana okuthiwa libhele. Umakazi, bantu abakwethu, andiyazi uba ndingaqala ndimthini. Ndifuna ukuthi enkosi tshomi yam. Ndiyambulela uThixo ngale tshomi. Bulela uThixo ngale tshomi, ngalo sister, ngayo yonke into. Ndifuna ukuthi ke tshomam, eya nto zode ndize nayo yiyo le tshomam. Ungabi nexhala ntombi, linde ngomilo yimlo phinde kube ngumi. Yaya nto ke tshomam zothe ndize nayo, ndithe andingayitshiya emandelefu, mandise nayo. Funa ukuthi enkosi. Imali yami 10 rand. Cela ukuzazisa. Take your time. Ndisisibonda salelali kahle ndinidle. Benizichazela uba ningoba. So undigade ndiwalapha kule lali. My friend Beto. Ndikhumbula ngosasiseSoweto. Simane sisiye Thembisa. Tsho. Tsho. Tshomi, ndiyakhumbula sipakishela utata umlimi ePark Station. Wabuza tshomi uba utheni tshomi sibhatele imali enkanda, athi yeyeye andizalwanga izolo wena. Undimele. Tshomi ithi wenzeni, ndathi yeyeyeye wena. Sabe siwulayishe umthwalo, kwakusekho into ekwakuthiwa yi-goods train. Kwakukudala. Tshomi, usakhumbula sivinjwa inyama komnye umtshato apha elalini? Sisi, ndicela ubhatalisa abantu bahlekayo. Wonke umntu ohlekayo, sisi, ndicela akhuphe imali. Andiyokhomi. Siqala pha. Uyuze apha kule tafile. Ndipheze tshomi. Kuthiwa ndihleka usibonda. Hleka usibonda kahlekwa bethu. Tshomi. Kunankajonga uba tshomi sakhumbula sijike esitopini izebras ziyodlala. Sawuphinda kule tafile xa kwakhe. Khumbula tshomi. Akahleka usibonda. Yambi into kwafuneka sajika satici zasehla phaa tshomi. Kuthiwa masijike kuba thina singaba bangazonantsika xa kunantsikwe ngapha kule ndawo kwakuyiwa kule methini. Sajika yho into embi. Kodwa ke sinaba notshomi okusalayo. Mhlobam, akho kwanto ndizayithetha. Kunalaa bhoti bendike ndambona nje apha. Khona enye into endiyikhumbulayo ngosasiseGoli. Andizuyithetha, bathanda indaba. Uyabaqaphela? Angeke no. Yho, andicingi. Angeke. Phela mina ngifuna ukubona kabi. Sihlobo sam, andiyotshomi yakho, eyona nto ndiyitshomi yakho yakhe apha ngutata walapha. Utata uMphithi. Eish. Good girl. Good. Now you need to do something else. Uyayibona mos ne? Sisuka kude sihlobo sam. Ndikuthembile. Ndikuthembe gqithi. Kangangoba ndikuthembile ndikuxhobisile. Uyabona laa nto inezi sunglasses zikhe yageza? Xana yam. Ungenzi kakhulu tshomi. Uyawubizwa kakubi, nam sendabizwa kakubi, uyayiqonda mos. Uyayibona mos ne? Uthi nje, uthi ndakunantsika ndingwalala ngasedolophini Ngqamakhwe. Ilokishi yaseNgqamakhwe. Tommy, ububhalile ke guys. Le nto ndimthengele yona ibifunwe nguye, ndicela uba ndingamki apha ndingumntu ombi, ndingathi mna ndi-violent okanye ndithanda i-GBV. No, uyibhale kulaa list, laa gift, laa list yamakhumtsha le kuthiwa yi-gift registry, ebebhale phaa. Ndaqonda uba umngane tshomi, usakhumbula siye komnye umtshato? Ngapha kude. Uzawudliwa sibonda. Kude kude, kodwa sinaba okusalayo. NdinguMrs Nonxuba ke bethunana, a widower for the past 20 years, so I know my friend is going to do it. No, ndanditshata ndina-35, ndizogqiba i-55 years next of next week. Andiyifihli ke loo nto, andinantloni. Senditsho uba akho nto izawutshintsha, ipenshini ndizayifumana yam. Tommy, ndithenge hayi, kodwa ke Tommy, ezinye izinto zesiNgesi uye wadibana nazo phi? Ishushu iKokstad. I wanna go there. Bangani baseKokstad, nimzamile umngane. Undithuma. Undithuma ibamboo bread bean. I need to share this story. Ndiye kwaMr Price, nana ndicela i-gift registry kabani bani, andinike ke untombi. Hayi ke, ndijonge ndijonge ndijonge, qoma amabhozo, kho nto efuna siyilungisela nomngane wam. Ndihambe ndiye kwezaa nto zingathi ziphayina, yabona laa bread bean yakudala, ndiqonda uba hayi kaloku ibhambu yinto engumthi, uyayibona mos ne. Fike pha ndithi ndifuna le, athi lo mntana ikhona apha, ndithi andiyazi, jonga ngokwakho, athi hayi mama ayikho. Yabona ke, once umntu evenkileni athi mama, ubomi isingqondo uboziqonda, noba unganxiba ijini, uba kukhe kwathiwa mama, uvele uqonda uba olrayithi, uyiqondile. Mntana, nana ikhona? Hayi mama, lena uyifunayo ayikho. Mntanam, ndifuna le, ndikhombe ke, ndifuna le. Atsho ke uba nantsi. Oh, yibhambu ntoni? Ndike kwayijikajika, yintoni nakhona le, noba yibread noba sisikhaftina noba yintoni. Kodwa ke my friend, nantsi, ndikufumanele, ndiyabhatalisa ngohlekisa. Nantsi ke my friend, jonga ke sisi, andiqondi uba isonka sevenkile siyahlala pha. Ndicela ukorekisha into, kumane kusithiwa tshomi apha uyonqena, andithandi guys indlela apheka kamnandi ngayo tshomi, indlela apheka kamnandi ngayo, andikho sure ngale nto imane ithethwa, andiyazi, andikho sure. Kodwa ke mna ke my friend, I'm with you, ndiyakwazi uba upheka kamnandi. Tommy, awurhaleli siphinde Newlands. Thank you, program director. Utata walapha, utata uLindi, besithi xa size apha noba kukho into okanye sizombona nangexesha agulayo, sihamba nosisi Nomakhaya. Uzawuthi ke xa thatha abantwini ngabalapha abantwana. So ke namhlanje siva kamnandi xa size emabhasweni kanamhla. Unamhla bemthanda kakhulu utata wakhe, anditsho into yobana umama akamthandi. Namhla sana lam ndivuyela le nto, ngingwasethanga kanye kanye kulaa lali aya kuyo, which is njengoba ndendele apha kube khona umzili, kubekho nto ebonwayo apha kum ne. Mihla khona into ebonwayo apha kum, noba incinci na, kodwa ibe khona, ngoba ubheke ekhaya ngoku, uzawufika abe ngumolokazana wasekhaya. Unyanisile xa esithi nantsi indodakazi yakhe bethuna, nantsi bonke abantu bakokwabo, because ngokwasekhaya. Enkosi mani bethunana, mna ndiyazalwa kweli khaya, ndiyazalwa kweli khaya. Aniyazi ke nina, andizuqala qale ndililibazise, kodwa mna ndiyazalwa kweli khaya, ndiyazalwa kweli khaya, ndiyazalwa kweli khaya. Namhla ndizokupha, ndifuna uthetha kakhulu, ndibazise, ndizokupha le nto incinci, mntanam, uba uzuthenge loo nto uzawuthi udibane nayo. Ndiziphathele kuba yintoni nale le voucher ke, ndiziphathele le voucher. Uyawuthi ekuvuleni kwakho ke, mntanam, ngale nto incinci uzicholele noba yintoni na. Ndiyabulela mani, ndiyanibulela. Elithatha nje xa sathetha. Ndiyabulisa kumphathi nkqubo, ndibulisa kuwo wonke umntu ngokulinganayo. Igama lam nguZoleka, ndibizwa Zozo kweli khaya. Mna ke bethunana andizoba mde because andikwazi nokokuthetha, ndiliyilo, ndineenemzi ngoku, andandinakazathe uba ndizawuthetha ndithini. Kuthiwa kwatheni? Sisi, yho, ndisuka kude nawe sisi, sisi onenkathalo, sisi ongadikwayo ngumntu, sisi othanda ifemeli yakhe yonke, sisi heyi unesibindi lo sisi. Thetha ngosisi oneendlebe zommamela apha, usisi onoxolo. Siyabulela ngoba ube kumama uNzwayi, basizokwazi nathi. Sibonile ke ngoku uba ukhona nawe. Enkosi kakhulu ke. Sizawubiza, sizakwenza, usabiza umntu ozasenzela umbulelo ngoku. Tata ekuthiwa ngutata uTim Pitt. Uzosenzela umbulelo, uzowuvalwa. Molweni bethuna. Intente ngibone yonke. Apha. Igama ngizobulela udadewethu lo unamhla. Intombi yakuhle le. Intombi katata omncinci. Ootata bethu bayevana. Ngoku seyindim oshiyekileyo kule femeli. Uyoma kwimfeshe. Ndimogoqa zonke iindawo. Ngasho bathi mfo othembile uze uzinyamezele kwazi zonke ezikwehlelayo, wazi iza kwehla, iyawuphuma ngenqini, uze ungazinaki zonke izinto eziza kwehlela. Atsho athi hayi shiya mfondini, hayi shiya mfondini. Apha kweli khaya kuthiwa mandibulele le nto niyenzileyo kweli khaya. Nithi xa kumemeziwe sibona nabantu esingabaziyo apha, ndibona nabangapha kulo mama omnye bendingamazi, le ntwana kamkhulu wawuvukile, ndiyibona apha ke ngoku, endiyaziyo yile incinci. Kuyabulelwa kweli khaya lakwaRhadu, lakwaNtsiba, lakwaBholosha iphondo. Kuthiwa mandibulele kuyo wonke umntu, ngoba umntu yonke into ayikhuphayo uyikhupha ngentliziyo yakhe. Abanye bayabuyisa, kodwa ke ezo nto ezo xa zizonke azikho lula. Niyabulela kweli khaya ke bethuna, ze nenjenje nakomnye umzi, nibonakale ngolu hlobo nenza ngalo, ningakhethi imizi, ngoba kaloku bethuna imizi ayifani. Sitsho kuwe ke ndawo ntombi katatomncinci, sithi uyijonge imibulelo yabantu, uthi nawe xa benza into ungabi madolwa nzima, ukwazi rhadu ukuya nawe kwezi ndawo bahlala kuzo. Kodwa ke ndibulela mna le nto kude kuze nabantu abangapha phesha kwenciba besiza kuni. Ndiyabulela bethuni, ndibulela kweli khaya, andibulela amarhadu. Mandime, enkosi, bye bye. Qala bulise amarhadi ontsiba osomabhasi abakwazindleni phambili, abantu abandizalayo, amavele oolanga oofuboni, abantu basebukhosini, ziinkosi ezo. Ndiyakhahlela, ndikhahlela abantu basengqoni. Endikhulisiwe mna noomama balapha abangasekhoyo. Khula kwam bebethi xa kudibana nam endleleni andifinyise. Yiyo loo nto ndiqonde andikwazi udlula kwezinye izinto, ezinye izinto ndingazenzanga ebomini bam ukuze abantu basengqini baphinde bandikhumbule. Andikwazi uthetha, ndinoxikela, andikwazi uthetha, kodwa into entle yona xa ndiyenzelwe ndiyayazi, ndiyayibona. Mandiqala apha. Nindenze ntle. I don't care noba ubuze uphethe ntoni, nindenze mhle. Mna ndiyanela ukukubona before you even give me anything, ukukubona nje. Ngoba iimini azifani. Kodwa ndiyakubhala sam apha ebomini bam. Andilibali ke futhi. Andingokulibala. Ndinijongile nonke. Bendiyazi uba ndiyathanda, bendingayathandi uba ndiyathanda. Mna ke umntu ndiyamthanda nje. Nje wayedla ngokuthi utatam umntu mntanam, umntu. So ihlala ikhona laa nto ikumntu. Nkosi mntanam, ndifuna ukuthi into enindenzele yona namhlanje, andingomntu uzicelebreyithayo. Mandiqale, andiqala, I hardly celebrate myself. Ne-birthday le ndiyikhunjuzwa ngabantu, ubona umntu sebengena nento, because andingo ndithi ndiphuma kuleyo ndigqiboyenza yaphumelela, ndingena kwenye, andikwazi uconcentrate uba hayi mani mandithathe ibreak ndienjoye. Ndim lo ndiphuma kule ndirhuqa ndingena kwenye, ndim ndinjalo. So to me ngoku ingathi kuvele kwafani xa nindicelebrate, but ke I'm happy and I'm content ngendlela enenze ngayo. Mamelani ke, ndizaninika konke endinako endingakhange ndininike, ze nazi bendingenalo. Ndiyazivula izandla, ndiyayazi ndiyayiqongqotha imbiza ijonge phaa egeyithini, because ndikhuphe bendinayo endingayikhuphanga sisi bendingenayo, uba bendinayo ngendiyikhuphile. Andinayo into ephelele ekamereni. That's yindlela esikhuliswa ngayo leyo thina apha ekhaya. Ndiyabulela, ndibulela ifemeli, isapoti yam ngexesha siplena le nto. Yeyi, beku nje bendithi xa ndithi left banyanisile ke ndibhuli, but ibhuli in a right way entle. Masiye left, heyi ingathi eleft akuyeyela, khawuleza ujike right. Nam sobe ndijika nabo, abajiki bodwa. Kodwa kuhle kunje. Nizitshomi. Andisoze ndinilibale. Ndinibhale somewhere ebomini bam. Hlala ndibhala ke mna, akandilibali nyhani. Abandazi uba uyingqina le nto. Andilibali. Ndicela ke senizi-enjoye after this, sihlaleni sibrayeni. Into endizawubhraya mos. Qala mandilungise into. Andiqali uya phaa kwaqala mna ndandisiwe phaa. Kwakukho isiganeko. Ekubeni uba kwakwenziwe yonke enye into, abantu basekhaya bayazi, kwakhe kwenziwe yonke into, kwakho isiganeko emzini wam esasifuna uba mandikhawuleze. Ndithungelwe noduma amajalimane kuthiwa mzisene sithi umamazala ndikwazi uathenda abantu ndiphinde ndihlale ekhukhweni makeze. Ndayo mna ndayokotiza ndingekabinala negama. Umamazala athi namhla ngozundibiza ngelanga ndingenalo, but imeko indinyanzelisa uba ndibe phaa. So andimtshanga phaa futhi andisazi mntu phaa, mna ndiyasebenza. Ayayibangana nale nto ndithi hayi wavula, mna ndiyarola, mna ndiyarola nabangcina nabo. Hayi, ndiyarola mna, nantsiya makangcine, ndiyarola. Ndiyabulela bethunana. Inoba ke le mithwalo yam iyakwajola, sizayibopha ke, sisindeka mntakabawo kule ndlela sibheke ethanga ke ngenye imini sanibisa. Phase 2 is coming, andoyisa kanjeni? Bafika pha siyofika banibone futhi kwanina injalo. Ndiyabulela mani ngemini entle, ngeento enindenzele zona, nothando nindibonise lona. I will always treasure everything onindenzele yona. Ngawokugqibela wathi atswamfa. Ethi xa ninikezelana ngayo ukutsho oko ndiyani-appreciata nonke. Kum you mean everything, soze ndinilibale. Nabangekafiki kubo ndisezayofika nakubo. Ngaloo mazwi ndithi kuni enkosi. Ukuthi uthando lwethu luyikho konke, angeke ngiphose empilweni yami, wena uyikho konke. Ngiyazifela, ngiyazifela ngawe, ngizokhalela sikhulise isibongo sakho, my baby. And I won't cry, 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 cry. Your love is fine, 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 fine. And I won't cry, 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 cry. Your love is fine, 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 fine. God is an awesome God. He reigns from heaven above with some power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God. I feel like singing and dancing to the Lord. If you know the words, sing with me. Yeah. Come on now, sing with me. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God, He reigns, yeah, with wisdom. God is an awesome God. Uyilento ndiyithandayo. Uyilento ndiyithandayo. Ndiyamthanda. Ndiyamthanda. Uyilento ndiyithandayo. He's an awesome God. My God.